E puta ana te ihu o te rāngai mātauranga reo Māori. He kōrero tērā kua aua atu te wā e whiua ana e ngā mea mōhio o te ao Māori, engari katahi anō ētahi tatauranga hou ka puta hei whakamana i tērā kōrero rā. I te hui mātauranga a ngā iwi o te motu i Rotorua a Kereama Wright i te rangi nei. Kei konei te koki e whakaaea ana. Mēnā ko koe tētahi kāore tonu i te whakapono he hua tō ngā kura reo Māori, whakarongo ki tēnei. He orite te tamaiti reo Māori i roto i tēnei me te eke, i te eke a te tamaiti auraki ahakoa tōna ira. He wāhanga tērā o ngā tatauranga hou i horahia ki tēnei hui, arā ki te taumata mātauranga a ngā iwi puta noa i te motu. Mō te tohu kia uru ki te whare wānanga, kei runga ake te tamaiti reo Māori. He mīharo. Ehara kau i te mea ko ngā kura reo Māori anake, hei tā te Minita Mātauranga a Hekia Parata, ko ngā Māori kei ngā kura aunoa hoki e piki ana. Ka tae ināianei ki te 63 paiheneti o ngā tauira Māori katoa. Heoi, he wāhi tonu hei whakapakari mā te taha aunoa, kotahi o ia toru tauira Māori ka hinga. Ko tērā he wāhi mahi mō mātou. Tōna 97 ōrau ngā tamariki Māori o te motu e kuraina ana e ngā kura aunoa o te motu. Ko tētahi o ngā pae tawhiti, he tō i ērā tamariki ki ngā kura reo Māori. He rerekē te memehatanga. Ahakoa 21 paiheneti e noho nei ki te kōhanga reo, ka taka ko te hāwhe pea o tērā ki te taha, ina ka haere tonu atu ki ngā kura, ka hoki atu ki ngā kura auraki. Ka mutu hei tā Piripi, me whakapono kē a Ngāi Māori ki te kaupapa. He aha te take ka hoki whakamuri mō te āhuatanga o ā tātou nei tamariki e kore haere ki ngā kura kaupapa Māori? Ko te reo Māori ehara i te mea he huarahi reo anahe, engari he huarahi e pai ake ai te noho a te tangata. Hei āpōpō te whānuitanga o ngā tatauranga ka horahia ki te motu. Kereama Wright, Te Karere.